Moni nonse konse kumene muli, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tikuyamba sabata yatsopano lero pa Mande lolemba. Lero ndi pa 1 February 2021, sabata yatsopano, mweziso watsopano. Uthenga wabwino ukuchokera buku la Marko 5 ndime yoyamba kulekeza 20. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsono Yesu ndi ophunzira ake adafika kutsidya la nyanja ya Galileya, ku dera la Agerasa. Yesu atangotuluka mchombo, munthu wina wogwidwa ndi mzimu woyipa adadzakumana naye kuchokera ku manda. Munthu uyu ankakhala ku mandako, ndipo padalibe wina wothanso kummanga ngakhale ndi unyolo womwe. Kale anthu adayesa kangapo kummanga miyendo ndi zitsulo, ndiponso kummanga manja ndi maunyolo, koma iye ankangowamwetsula maunyolowo, ndipo zitsulo zomanga miyendozo ankangozithyola. Padalibe ndi mmodzi yemwe wotha kumugonjetsa. Usana ndi usiku ankakhala ku mandako ndi m'mapiri, akumangofuwula ndi kudzipweteka ndi miyala. Pamene iye adaona Yesu chakutali, adamthamangira nadzamugwadira mokweza mawu adati, "Kodi ndakuputani chiyani inu Yesu, mwana wa Mulungu wopambana zonse? M'dzina la Mulungu ndikupemphani, musandizunze." Adatero chifukwa Yesu anali atanena kuti, "Mzimu woyipawe, tuluka mwa munthuyo." Tsono Yesu adamufunsa munthuyo kuti, "Dzina lako ndani?" Iye adayankha kuti, "Dzina langa ndine Chigulu, chifukwa tilipo ochuluka." Ndipo iye adadandaulira Yesu kwambiri kuti mizimuyo asayitulutsire kunja kwa dera limenelo. Pafupi pomwepo, pa chitunda poteropo, pankadya gulu lalikulu la nkhumba. Tsono mizimu yoyipa ija idapempha Yesu kuti, "Tipirikitsireni ku nkhumbazo, tiloleni tikalowe m'menemo." Yesu adayiloladi. Iyo idatuluka nkukalowadi m'nkhumbazo. Pomwepo gulu lonselo lidaguduka kutsika chitunda chija mwaliwiro nkukadziponya m'nyanja mpaka kufera m'madzimo. Zonse zidalipo ngati zikwi ziwiri. Oweta nkhumbazo adathawa nakasimbira anthu mu mzinda ndi ku midzi. Pamenepo anthu adatuluka kuti akaone zimene zidachitikazo. Atafika kumene kunali Yesuko, adaona munthu adagwidwa ndi mzimu yoyipa uja atakhala pansi atavala, misala ija itatha, munthu woti adalowedwa ndi chigulu cha mizimu yoyipa. Anthuwo adagwidwa ndi mantha. Anzawo amene adaonera zonse zikuchitika adawasimbira zimene zidamuchitikira munthu wa mizimuyo ndiponso nkhumba zija. Apo anthu adapempha Yesu kuti achoke ku dera lawolo. Pamene Yesu ankakalowa mchombo, munthu amene adagwidwa ndi mzimu yoyipa uja adapempha kuti apite nawo. Koma Yesu adakana namuwuza kuti, "Iyayi, iwe pita kumudzi kwa anthu akwanu, ukawafotokozereza zikulu zimene Ambuye akuchitira mwa chifundo chawo." Munthuyo adapitadi nakayamba kufalitsa ku dera lotchedwa Mizinda 10 zazikulu zimene Yesu adamuchitira. Atamva zimenezo, anthu onse adazizwa kwambiri. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikumva mawu a tsiku la lero pa 1 February 2021, amene tikuona mphamvu ya Mulungu mwa Ambuye athu Yesu Khristu, kuonanso kufoka kwathu ife ngati anthu. Mzathu tikumumva akunena kuti iyeyo ndi chigulu, iyeyo ndi chikhamu,
pakuti mwa iye alimo ambiri ademoni, alimo ambiri ziwanda zoyipa zimene zikumpatsa ukapolo. Ndipo tikumvanso kuti akuti amakhala ku manda. Kungomva choncho chithunzithunzi tinacho kale kuti munthu amakhala ku manda, akatero basi m'mapiri. Ambuye Yesu mwa mphamvu yawo, chifundo ndi mphamvu zonse pamodzi, akulamula mzimu woyipa uja, akulamula chigulucho, tuluka mwa munthuyu, get out of this person. Munthu uja amakhala ndi zimphamvu zodabwitsa zina zake. Tikuona pamene papoyera kuti pamaso pa Mulungu palibenso mphamvu zoposa mphamvu zake za Mulunguyo. Pamaso pa Ambuye athu Yesu Khristu palibenso chinthu choposa mphamvu za Yesu Khristuyo. Tili pa ulendo pansi pano, ndipo tinakati pa ulendo umene wobwerera kwa Atate timakumana nazo amapezeka ndithu abale athu pena ife tomwe amene experience imakhala ndithu yofanana ndithu kuona kuti akuti mzathuyu wadwala ndithu sakupeza bwino, koma kodi zikatigwera ngati zimenezozo timathawira kwa ndani? Where do we go to? Kuyenera ngati ndife tomwe, komanso taona abale athu, taona neba wathu pena pake, apa pakuoneka kuti munthu uyu, he or she is undergoing some kind of a spiritual battle. Timuthandize m'mapemphero, abwere pafupi ya nsembe ampempherere, kandi madzi oyera aja odalitsa amwaze, athandizidwe kumpempherera. Prayer, prayer, prayer. Mapemphero, mapemphero, mapemphero. Palibe chomuposa mphamvu Mulungu. Pamene tikunena ndi kutsindika za mapempherowa, mukudzera mu uthengawu, tikuyenera kuwunikanso kuti tisamayiwanenso kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi, ndipo ziwirizi zimayenera kulumikizana bwino. Mzathu akadwala, tiyambire kudwala kodabwitsa kofanana ndi zimene tikuona mu uthenga wabwino, chikhamu, chigulu. Pamene tikumpempherera tisayiwalenso kuyesetsa kupeza medical attention, the medical aspect, komanso kuti munthu yotimvetsetse umunthu wathu thupi, psychology. Timayenera kuyesetsa kuti mwina pali pena pake akufunika professional counseling, akufunika ndithu psychotherapy, psychiatry igwire ntchito kuti muthandiza ndi zachipatala zimenezo, ukunso tikumuthandiza ndi mapemphero. Nthawi zina timakhala ngati tikumuyesa Mulungu, tikamanena kuti m'dzina lake mzathu achinja apanga zakuti. Nzoonadi Mulungu sitingapeputse mphamvu zake. Taona kale zimene Ambuye Yesu akuchita kumuchiza munthu amene amasautsa anthu, amene mzimu woyipa umamusautsa. Koma ndi Mulungu yemweyo amene tisamayiwale kuti adatipatsa nzeru, adatipatsa ubongo, kumbukira kuti ndi nzeruzo mankhwala amagwira ntchito yake, akatipatsa prescription, muzimu ammawa masana madzulo, muzipanga zakuti, kodi kandi masitimingiwa, kandi zakuti, kandi zakuti. Ukuti kupemphera, ukuti kuyesetsa kugwiritsa ntchito zinthu zimene Mulungu mwini wakeyo anatipatsa. Choncho tikuyenera nthawi zonse osayiwala mapemphero, komanso ndi nzeru, reason, izigwirizana, iziyendera limodzi ndi faith ija. Pamene tikukamba izi, tisayiwalenso kuti timakhala nthawi zambiri akapolo azikhulupiriro zosiyanasiyana. Pamene taona kuti mwina mutu wathu sukuyenda bwino, tili mavuto osiyanasiyana, tisamalolere mantha kuti alowe mwa ife nkuwapanga entertain manthawo. Once we entertain mantha, timakhala ngati kuti tikunena kuti Mulungu sinu wamphamvu, koma wamphamvu ndi woyipayo. Ambuye Yesu Khristu mukuchepera inuyo, koma wamphamvu ndi uyuyu. Tikalola mantha kulamulira moyo wathu, timasanduka akapolo. Ndi zija zonguti mvula isagwe, mvula imene ichokera kuti. Tisaone mbalame Mulungu adalenga kale kola akhalika dzidzi, imeji ndi uthenga wanji umene zikuchokera kuti. Afuna ndilande ufumu, afuna ndipange zakuti. Examination fever na skulu pena, ndikuona zakuti, khangati ujangu wa sataniki, mwakuti ukapolo osiyanasiyana. Kunchito kandi uku ofesi, khangati lero kuna dzalo wa zina zake,
naona kuti mphevu imene jayo makuti ukapolo. Osayiwala chikhamu ndi chimenecho chimabwera m'mutu mwathu, ka ena adisalephera osatifunira zabwino, otifunira zoyipa, koma kothawira kwathu wodi sikuja kukapondaponda uko tingokhala akapolo. Pamene ukufuna kuzama muizo, nzako winayonso afuna akazame momwemo, mmangokhala ngati mupikisana. It becomes a vicious cycle popanda pothera. Nkubangokhala wefuwefu nthawi zonse ukufuna kuti udziteteze. Chitetezo chathu, chithandizo chathu tisamayiwale chili m'dzina la Ambuye amene adalenga zakumwamba ndi zapansi pano, amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Tiyeni pamene tikuona experience ya anzathu amene wachira modabwitsa, Yesu Khristu atangolamula, toloka mwa munthu uyu, get out. Ifenso tikakumana ndi zokhoma, tikaona kuti mmutu mwathu mukhala ngati muli chikhamu sizikuyenda, kothawira kwathu ndi kwa Mulungu yekha basi. Kumapeto kwa zonse tikuonanso kuti pamene Mulungu atichitira zabwino, tiyeni tiyesetse kuphunzira kugawana nawo anzathu. Ndife ma missionaries. We are all missionaries of the good news. Mulungu atidalitsa, tachira, talandira zake zabwino, tiyeni tiwauze anzathu chifukwa Ambuye akumuwuza uyu kuti ufuna unditsate, iyi ndi chabwino, koma tapita kumudzi kwa anthu akwanu. Pita kumudzi kwa anthu akwanu ukawuze zazikulu zimene Mulungu akuchitira. Tikumva kupita kwawo ku mizinda 10. Ifenso tili nayo mizinda 10 yosiyanasiyana. Tiyeni, we have to be agents of the good news. Tichitire umboni zabwino zimene Mulungu amatichitira nthawi zonse. Amen. Pitani kudziko lonse lapansi, kafaliteni